Azul fell-awen, ṣbaḥ lxir, widak akk i ɣ-d-ittwalin. Akka tettwalim, aql-aɣ di leǧwayeh n Taxuxt. Syaki i tettruḥ tmes, si leǧwayeh-agi tuli tmes, si lǧiha-agi n Taxuxt, truḥ-d si Tḥeccaṭ, truḥ-d lǧiha-agi n Taxuxt ad tettwalim. Mbeɛd sakin tuli d asawen, s iɣil-agi Larebɛa At Yiraten, At Fraḥ, At Ɛeṭṭelli, d wamek i truḥ ɣer tudrin-inna n Larebɛa At Yiraten. Donc, si lǧiha-agi i tettwalim, anda akka la wen-d-zzakaneɣ, atah, daki i truḥ tmes, tǧelleb-d si lǧiha ɣer tayeḍ. Atah. Voilà. Ad tsahel la route kiman usawen-agi, abrid i yettawin si Taxuxt vers Larebɛa At Yiraten. Donc, syaki tuli. Tuli akk, tečča akk iɣil-agi. Fraḥ, akka i d awen-nniɣ, Fraḥ, At Ɛeṭṭelli. Ad tjelleb ula Larebɛa At Yiraten, telḥeq s Ixliǧen, Agelmim, tudrin-nni irkelli. Si lkuti-agi, syaki i truḥ ɣer Beni Dwala. Attan tettwalim, syaki truḥ s At Dwala. Seg iɣil-agi irkelli, attan. Tečča lǧiha-agi irkelli, tuli s At Dwala, Iwaḍiyen. Hata. Waki d Farid, d waki la ɣ-ittawin s ufurgun, s ukamyun-ines, iteddu-yaɣ d lebɣi. Terxiru. Sanga ma nebɣa ad nruḥ ad aɣ-yawi Farid. Tanemmirt-ik a Mass Farid. Donc, ata twalam-d amek akk i tpropagi tmes-agi. Nniɣ-d syaki truḥ ɣer At Dwala, truḥ s Iwaḍiyen. Si lǧiha-agi truḥ Larebɛa At Yiraten, tečča akk tudrin-agi, ad tettwalim. Tečča-d akk tudrin-agi, voilà. Syaki truḥ Larebɛa At Yiraten.